Mugi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng, né layu pang dadi kenceng. Perkenalkan, titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara Diputra Mahabraja Diningrat Sepele Kete. Uling jam 4 tiang mriki, maan meli nasi goreng. Sing wis subuhe. Sambilang meli kupi. Yen cara mriki, yen meli kopi, meli kupi. Misi ruti. Aduh, luar biasa, Iratu Ida Dané titiang sareng sami sampun terpilih menjadi tempat syuting yang luar biasa saking TVRI. Iratu Ida Dané titiang patut berbangga karena Desa Analah yang terpilih. Luar biasa. Malih pisan kasamprangan nganten dadong, tepuk tangan dong. Liang ya atin tiang ngaturang ayah mriki sugra, titiang polih galah ngaturang ayah mriki ring Pura Dalem Nyangran. Titiang ngelah lantasan nyama besik ija kadén langkung. Betul. Artiné sing nawang. Boya sing nawang artiné misi salam kéné. Itu tepuk anu bacang-bacang truna-truna to, asal tepuk timpalné. Aduh, demen ati ngatur ayah. Matur Ida Dané, yén amoné antusias masyarakat Nyangran. Luar biasa. Luar biasa. Suksema ring penyanggra drué. Tepuk tangan ring Nggih. Luar biasa. Ijo jangan tulang ayah sing patuh sing jaro dini. Oh. Lén. Lén. Luar biasa. Mara neked yang dini nak kadén angkal sing ada drama. Gitu. Kadén ada band. Gitu. Bencel. Bencel. Awak kadén ci bencel kadén ci. Siapa betul? Hah? Apa begitu? Oh. Agam ni apa benar? Né madan set top box. Set, bae bungut iki meplesotan. Set top box. Set top box ini adalah proses dari ASO dan ASO. ASO. Analog switch off. Oh. Jadi aku dulu cuman begini. Analog switch off. TVRI kan nu analog, jani. Jani nu analog. Jani nu analog. Oh, bulan November jadi digital. TV digital. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Proses yang luar biasa. Oh. Ini ada kotak nih. Ini apa nih? Ini mau set top box. Oh, ini set top box. Sambungan ke TV ya. Oh. Sambungan ke antena. Wah, ini TV digital. Oh. Apa ada siaran ini? Mana? Mana? Olahraga ada. Olahraga TV Sport. Oh, berita ada. Budaya. Ada. Oh. Ada kasus jadi sedang. Ada ngetok-ngetok jadi jani itu. Sedang viral. Terus viral. Viral. Oh, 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 ada. Ada. Ah, kelebihnya ada lagi. Apa? Gambar bersih. Bersih. Suara jernih. Teknologi canggih. Oh, teknologi. Ada itu. Apa ya, wong ini? Sing mayah. Sing ada sing mayah, kedemen lagi. Jadi patut raga beralih migrasi ke analog dari digital. Oh. Tidak cukup hanya dengan itu. Dok, yang muni karyane gede. Oh, ini tuh luar biasa tuh. Antusias masyarakat. Hujan. Hujan tangkil. Oh. Sebakti. Sebakti. Jangan ini mengganggu saya. Ayo. Oh, kena penilai. Jangan. Sing, ada sing nyokot lagi. Kita kembar. Hah? Macam-macam. Sama-sama pendek. Sama-sama pendek lagi. Sama-sama pendek. Ngawang lek, iwalek. Iwalek. Tumben gunung nak ganteng. Jang. Itu gigine, Jang, Jang. Inggih. Inggih. Berat, ya? Lagi megarang, ada, ada. Inggih, beli megarang. Bingsul, megarang ke tengah, megarang ke sisi, gitu. Sing megarang, tuh. Jani, bener nih, ragu. Coba bajang ibu tuh, ini lucu, tuh. Oh, jani juga. Hah? Jani lu juga. Lu juga, tuh. Ah. Hah? Do apa bani mayah tiang magending, Bu? Nah. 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 Ini jeung pipis kan. Ngatur ayah sing ada pipis. Nah, gratis. Nih, gratis nih. Gratis. Ini dong gratis. Sing ada mayah, bumi kan. Bocah tuh nah gitu. Syah. Ini yang Sing ngerti. Ya. Ini dah wangi. Nggih. Pesantian yang beri tes lemah, ya. Ya, ini hujan panas. Jek. Cek, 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 cek. Ngajegang seni budaya. Bang Ujang, cara dulu, nah. Cara bapak, cara ibu dulu. Cara di dini dah. Oh, itu sih jauh lah, kan. Ada Uji bisa. Ah, uli-uli, uli-uli ini kan, oh, kan nasi, ada, no, ada nunduk, ada di cabul, Uji. Uli. Ning alu-alu ngono, nah. Ane kengken tuh. Ada gending sinom. Ada gending, ada Sekar Agung, Sekar Alit. Oh, sinom cang bisa tuh. Iya, tuh. Sinom Pura. Kau muani Sinom Pura tuh, reko sisiran sidan tuh lah tuh. Oh, gitu, Len, tuh. Sinom Pura. Tuh. Oh, oh, iya, tuh. Raden awak bisa, Raden awak bisa. Ada? Gue ada, anak kita juga bisa mengending, lu ada punya sepeda. Oh, gitu. Nah, cang, aja. Dong, Raden. Jadi gending tuh. Awak bisa. Raden awak bisa. Dong aden awak bisu. Engké dong, engké dong. Sing dadi sing gening ngomong gitu. Sing dadi sing gening ngomong gitu. Jangan belum. Engké nih. Tuh, gening cak engké, coy. Jangan nguruk. Iki sing dadi makane luwung. Oh, bang menah luwung iki. Ah. Jelekan gitu. Jelekan. Ya carane, ya carane di pang gendeng, kencang. Oh, pang jelekan iki. Pang ci orang umroh. Ah. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Ken. Loncang ini. Oh, yén cang gending luung, ci jelék nama di masyarakat. Duh, duh, duh. Duh, benci kencang. Oh, jadi kéngkén dong, Ci. Ini biasa nih, burung hitam. Oh, nah jadi ci magending ini nih. Gending-gending pop nih, cara jadi itu. Pop. Pop. Hilang tuh tadi malam. Ini gini, hilang sih ini nih, Kak. Kéngkén. Ini kena. Ini, ini, ini. Ah, Bapak ya, Kang, ini jangan magending, ini, nah. Hibur, hibur masyarakat. Jago lapis marot langsung. Sing nya, Bang Kopi, sing nya. Alias jo lapis ping papat marot. Satuan gending beliné jani. Waduh. Stop. Biola sampunang tepuk tangan. Asal tepuk tangan, mesti gending cangkrang hilang. Oh, yang tepuk tangan itu. Hilang. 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 Wih, artiné yén masyarakat itu antusias, masyarakat itu mendukung. Oh, yang mendukung dia hilang. Benarnya sih berbangga hati sih. Aduh, masyarakat mendukung, tepuk tangan. Wah, gitu masyarakat. Masyarakat tuh kenyel tuh. Aduh. Wah, gitu masyarakat. Pang semangat, nah. Cening tuh nak gitu, pang semangat, pang ngebit. Aku. Bang, cening tuh ini pang ngebit, ini, Ci. Iya, sing nawang, Ci, ngebit, ini sini dari pang ngebit. Tadi yang ngebit. Apa sebano, Ci? Iya. Ci harus berbangga dadi nak Bali, karena semua lagu yang ada di dunia itu dasarnya adalah ngenyek. Oke, iya, dasar ngenyek. Ci bisa nggak bikin dari mana pang ngebit? Ci, gitu. Nah, coba. Satuan gending beliné jani. Ping liu gedé semang. Ongkong ini kok dibalik? Sae, sae. Lah jelas. Saing-saing ké, ya mesti kalah. Kaing-kaing ké. Kaing-kaing ké kuluk, mana kaing-kaing ké? Engkén. Kedék, genre. Adi nak kedék. Lah, Pak. Lu kursi bejanyen, Pak. Apa puting gitu. Aduh. Oh, engkén. Lah, nyamone. Nggih, saja. Ih, mati. Mati. Sing nawang. Ling gumi sing ada ngenah, mati. Oh, belajar sastra. Oh, pasti itu. Yén raga ngajak anak dua, anak raga milu dua, milu dua. Milu dua secara langsung, secara langsung. Aé, nyenyem, I Madé. Cang, urung nyenyem. Ganti. Bagus, Cang. Iya. Beli bondong itu masih. Kadi rasa ring sekepat patah. Seminané beli pinaka. Sing salah Madé ngraosake kuwi. Wiréh beli ngajak di koto, ngajak Madé waktu lama. Éling, melah ngajak Madé. Itu masih ajak koto. Sing salah Madé sing ngraosang unduk beli ngajak Madé, ajak di koto. Yén iraga dadi manusa, disuba nilarané madan jelema madan suba. Yén lekad luwén, maimbuh lantas. Ambina luwén berarti lesan. Jani loba seken ni Madé nyusup to, seken nyak raja. Jani raga lekad, oké, jani kok bisa. Pengguna kayu. Pengguna kayu. Oh, pemeriksaan. Pemeriksaan. Sing ada arti. Jantan ngruluh, jantan ngruluh Sang Hyang Aji. Sang Hyang Kamiswara. Manunang kamantikan. Konén madan manusa, apa madan manusa? Apa madan manusa, ya? Manut ngaran Sang Hyang Aji Sri Naran Sesana. Manut kapining sesana. Nah, manut kapining sesana. Luwih kapining Yén saja buka malu. Bapak semuanya pembelajaran. Jani aku kuwi musik ané kaluan. Ngajak aku sing mati. Ya boleh, kan? Pang ada amun matulung kéné. Ada nyama beraya, jadi sada gitu. Ané dadi kalamun mati urip, kalamun mati urip. Malah ada pangidih bapa kira-kira. Jani di sira mati bakal ngalih bumi. Itu pesan biar temu tegang. Di mani buang lantas panjang ia mesti. Yén wah, ben senyang di mani sing. Bang Erwal, senyang. Ada tuun-tuunan né jani né patut alih. Walau ada terus, iya. Iya, ada orang-orang bapa. Parekan bapa ini ada saya. Jadi astu dia berubah-ubah, baru mau pindah dia terus. Ngerti, yo. Yo aja. Yo, ring alih meneh. Di subané berangkat. Bapa ngaku mati ini di pasraman. Majalan tepung alih. Ajin bojog ngerti masih. Mohak, ya, dana mohak. Mohak. Ya, kemudian ketuan nyamune. Jadi astu dia wara, satuan dia nyamu. Mula oleh jeneng aja dia di masa ini. Ah, biasanya bojog pada ngerti. Biasanya dia manusia, kalau saya ngerti lah. Nih. Biasa nipun bojog, walau ipun ngerti. Biasa. Oh, nawang. Sat waluya manusia. Sat waluya manusia.